Bai ani bahan bukuro raui ano suchi rwo drugs. Akhil bai Milton bahai khe ani kwkwi no bo hai khe bahan kwthang twtwi sira nukjagwi hai khe suchi rwi yori yori ri mankha bono bahai khe bo. Bo bwkha bai khe phaikha bo kisa phano khairok rwya o chwrai no. Bahai khe bo amtwi khe twlangwi khaima kwlaikha. Ani kwkwi le 8 bosorni chwrai suku. Borok le tongkha kotor kotor. Borok bahai khe bahan kwthang twtwi bahai khe bahai raui. Belai bwswk kwsa kotorma khaiwi o kwsa bahano kwthango. Bahai khe suchi ri ri mankha norok o chwrai khasiya no rom. Chini bangsa Tiprasa tei khasiya akol kwrwi hinmale o kok thikno wngkhana, tangwi hinkhai laithanai salo chwng nukha Satpara o tongnai 8 bosorni cherai Sikari Debbarmano nok gana tongnai chwla khoroknwi drugs chai kobor wngjak Akhil Debbarma bai Milton Debbarma tomang chamang e cherai kwlwino bwtharna nai tongkha. Ao chini dara Baitol tei Mwnai Chandra kubuino khnakha, abo jorani news channel o bo haino chwng already no nukjak eba rijak. Abo belaino uanamasingcha waisa phano khwnaya kho. O 8 bosorni cherai Sikari Debbarmano kamini khoroknwi bura Akhil bai Milton miliwi borokni age 29 eba 29 rok wngna drugs chai kobor bari tongma jora e 8 bosorni cheraino puila sidi bai chuak khanwi kephek khwlai rikha. Yakulo hinkhai rubber bagan ni bridge tola twlangwi yakuni bahan blap se khe blap raui, mane khe blade kubu bai bahan blap se khe blap raui, bahan bisni sir jagao suchi yorwi e 8 bosorni cherai Sikari Debbarmano kwlwi riwi kosari tonikha drugs chakrak Akhil Debbarma Swila bai Milton Debbarma musuk. Belaino uanamasingcha Satparani Akhil bai Milton agini simi manwi hamya drugs chai kobor wngma bagwi tabuk hinkhai borokni logi kamini cherai bwsa eba cherai kwlwi rokno bo haino nosto khaina nai tongmani nukjak tongkha. Tangwi hinmale o swngcharo lekha pora gwnang rok hinkhai buino pora phwrwngwi giyan education bagwi phwrwngmung kaham rwo. Phiyaba drugs chakrak Akhil bai Milton hinkhai manwi hamya chana simi rwngo, a bagwi buini bwsa 8 bosorni kwlwi jorano tomang chamang chuak khaniwi, sidi bai chuak khaniwi, bahan blap se khe blap yakungni raui o manwi hamya yokhagwi bwtharna naimani chwng tini kaham khe nugwi khnakha saimankha. Aboni dartwi chwng tini sana muchungo Akhil tei Milton kahai drugs chai kobor wngjak swi musuk rokno tamo khwnai tei lukurok kaham kheno uansukdi. Satpara tongnai joto dara Baitol tei Mwnaisong norokni kami area amswk incident kotor wngwi tongo. Joto pal khe khorang tisalaidi tini o kwrwi nukhungni wngwi buma kwrwini bwsa tomang chamang abotwi bakpar chwla khoroknwi bai miliwi blade bai yakungo bahan blap se khe blap raui suchi yokhagwi bwtharjana nai tongo. Khwnani salo saboni bwsa atwi khe khaijano. Satpara tongnai lukurok uansugwi khorang tisalaidi abotwi borok chayano tamo khwlai de. Chwng aro direct sana thangliya, bujina kwrwng bujinadi chini kokthai jagano. Tei abo Satpara area ni kok simi atiya, jesa jaga phano Akhil bai Milton kahai bakpar borok tongkha hinkhe bono swkang puila swprakna nango, swprak sini swpragwi paithago police ni yago yapharwi ridi. Are manwi hamya drugs cha hwnwi buini bwsano abo kahai khwlaimani ekdom chaya bwle. Nwng chana khe chupchap chaui tongdi, nono kebo mana bo khaiya. Tangkile cherai kwlwini bahan raui suchi yokhana nangkha ba akol giyan kwrwi sijak nukjak lukurok abono tei kisa uansuknai naki ekdom chanai. Tabuk je yakung bahan rajagwi buma kwrwini bwsa 8 bosorni cherai Sikari Debbarmani nukhungo rang puisa kwrwi jorao eba o masing kwchamao bahai khe sak hamya naijagwi bithi pai chai manai, borokni rang manai, ekdom kharing masingcha hai diba. Joto dara Baitol tei Mwnaisong abotwi kok khwnai norok tamo sana muchung comment khe sadi. Tei video no chajak tongkhe share khaina ta pokdi, joto chini Tiprasa luku sijak nukjak okra cherai abono kaham kheno nugwi situng saimanthung. Okay, phaidi hinkhe video ni patiko thangna swkang chwng norok kaisa kok sanai. Norok joto display o kaisa Bajaj company ni sexy bike nugwi mankha na Pulsar 160 BS6. Kha khwlai norok bo e bike no naithokjak khana hwnwi. Jodi norok kebo o sexy bike no paina muchung tongkha hinkhe display phone number rijak nugwino mankha na only 65,000 kheno o bike no phalwi risinai. Ao norok kubui no khnakha only 65,000 eba 65,000 kheno o bike no phalwi risinai. Tangwi hinkhai family o problem wngmani bagwi rang samung nangwi tongkha. A bagwi je interested paina muchung tongkha hinkhe display ni o phone number jaga dati no call khaidi. Bike ni joto mal ekdom fresh taja. Kunu rang rok suna nangya, joto payment complete, all document okay wngjak. Abono karwi nwng teibo dam kom khe mana muchung tongkha hinkhe Secret Library channel o video nugwi bike painani call khaio hinwi sadi o takhukno eba o number o call khaiwi chini channel ni mung sadi. Aphuru khe nwng 65,000 nangya, only 55,000 rang rikhaino o bike no manwi painai. Tangkhe hinba abo chini bwkhakni 10K off eba offer rijak hwnwi mano ta. Je paina muchungnai dati call khaidi, olo bui twlang paikhe tei man glak, because jora kebo naisingya, chwng se jora bai baksa yapri ma senai. So chini dara Baitol tei mwnaisong video no paithak jora naima bagwi belai belai kheno hambai. Chajak tongkhe nini dolno o video share khardi. Pulsar 160 BS6 no only 55,000 kheno mankha hinkhe abo ekdom dam kom kheno mankha hwnwi uansukdi. Joto rang bo payment complete khaijak, document bo joto okay wngjak, dati call khaidi paina muchungkha hinkhe.